Ti Masakbayan. Tinapalabas, nasingpet ken nasaririt ni Ivy iti sidong Damia ken Juancho. Idinto tasadot nga agadal ken maditi kababalin ni Chloe iti sidong da Cristel ken Jake. Gapu iti kinaranggas Damia. Inatap ni Ivy asaan nga isuda ti pudpud no adadakkel na. Kabayatan na, maupupay da Cristel ken Jake. Gapu iti ugali ni Chloe. Iti maysa nga aldaw, rabiin ngem awan paylaeng ni Chloe. Bueno papagayam, denggen nyo ti tuloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano nga umawagag? Kat madama ti happy-happy. Saan nga umno day tarason mo? Ala, ingka maturugan. Tagsarita ta itinalapat intong bigat. Maturog ti maturog. Ipanit yukit din na mapanak iti balay dagiti babarkada. Saan kan asumong bat tamangan numakaraman ka? Aglablabas kan. Sige, mapanakon. Saan na maulit daytoy apanagawid mo iti disoras ti rabi. Babae ka pa imot nga rod. Kasanon no dadaka sa mapasamakan ka. Tsak kaya ti panagungot ni Papa iti rabi. Agtalawak man kit di. Mapanak iti balay ti gayam ko. Bayak nga agdanag da amang sapol kanyak. Kita man no di agdanag no awanak. Inayadak ti pumanaw. Apay day tabag, papanam, senyorita. Shh! Agtal na ka no di mo kaya't asaktan ka. Ay, ibagam no sa dino ti papanam. Amangan no agungat kanyak ti inam. Ulit man timbagam. Ina, kunam. Ay, mamam, ti kayat ko asawan. Sigurado lakit di asapulan na kakanyak. Agli si kakit di tadalan. Bayam nga agbirok da. Apay gamin nga inong tandak. Sir! Madam! Agreeing kayo! Pimanaw ni Senyorita Chloe! Ano ti naman ang pimanaw ni Chloe? Wen, sir, igaw-gawid ko ngam di nakintaltalag. Malatawagak amin a koneksyon ko. Tama disable ti credit card. ATM, ken amin ang mabalin na pangirwaran iti kwarta. Kasanon no agbisin. Sana siya ti karkaritan da nga ubing. No pimanaw, di muna ti pagawidan na. Unayan ni Chloe. Agaramid iti saan anasayaat. Ngam isupay ti agpasugnod. Ay, sakit ti ulo ti papay na. Napanakhilan. Hanggang kita mantilay na. Hello, Mia. Ada na patag nga ibagak. Adda ka din ni Chloe. Simangpet idirabi anabartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na nga agsarita da kumaita abigat. Nagsarita da ka din. Sinapsapan na ti pimanaw. Di na kayat ti pabagbagaan. Kat, anya ti inaramid dagiti agasawa. Nasuron ni sir. Kat impa-disable na amin ang mabalin a pangirwaran ni Chloe iti kwarta. Kasanon no awan kwartana. Inaramid ni sir atap no agawid. Iyawag mo manan kanyak no agawid ni Chloe. Agawid siguro no awan kwartana. Wan, Mia. Dandani tayo nagturpos. Sigurado asi ka ti makaala iti kaunaan na pamadayaw, Ivy. Sapay ko matakas ta Talaga nga inka gumaak ti amin. Kat babaan iti tulong ni Dadim. Makapagtuloyak iti kolehiyo. Agpada ti iti kurso. Iso nga kaklase ta. Tapno isuro nakto no dojak amo. Agidan tantong aginroll. Tapno agpada ta iti oras kan subject. Sana ko na marigatan ta kakadwak. Uray siya kat agyanak mo iti library. Tapno agkadwata. Agpada tanto nga rod a librarian. Dahil tamo timbaga ni Daddy. Agkasapulang ka ti universidad iti librarian. Agyaman ako na iti tulong mo, Dave. Inaramid ko dagitoy. Ta saan lagayem ti pangibilbilangakan ka.
napatagay ti biyag ko. Anya. Di mo i-chat-chat wano awagan ni Chloe. Impaitakan kuha na amin na masapsapol na. Anya pa'y lati kurang. Awan mo't siguro tida kasama pasamak kan ko na. Taapay asa anak nga agdanag unay. Ura siyakmat, kasta ti mariknak. Jakmat unay madanagan. Isong awan basol ta iti ipapanaw na. Hanggang kasanon no saanan nga agsubli. Pangalaan na nga iti gastusin na. Gastador nga ubing. Manula nga aldaw. Adon ti mabawas iti credit card na. Impa ay tamat amin a pagsayaatan na. Hanggang apay akastoy ti isubad na. Ikak iti pagnakman na. Isu ti pimanaw. Jak pinapanaw. Isu nga muna mat ti pagsubyan nan. Ala, agrubwat takit din taintan ija opisina ti negosyo ta. Hello, Amira. Anya ti aramidan dagiti agasawa dita. Napanda ka din nagbirok. Napanda iti opisina. Nangag ko ti saritaan da. Anya ti saritaan da. Iso kano ti pimanaw, adi da mo pinapanaw. Amo na kanuma ti pagsublian na. Saan da ka di amadanagan? Nangag ko ako na ni Madam Cristel. Nga awan dakas kano ama pasamak na. Taapay kano nga awan mo dadanagan da. Apay kumang awan dadanagan da. Uray ni sir, kastaman ti kunana. Kapungataan, ta saan da nga anak ni Ma'am Chloe. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Agmay-may saak ditoy. Intulod ti driver dagiti amok ija opisina. Ala nga rod. No anya ti mapasamak dita. Padamagan nak, ha? Awan ka di text wano chat ni Chloe kan ka. Awan. Awan tinasakit a bakrang ko. Isukit din ti kumura. Kat iso tinakabasol. Burbur tiyamot kanyak ti kababalin na. No kumamay sa abanag aginatang ko kat isublik. Nga uray di da isubli ti pananggatang ko. Sana nasakit tinakam ko. Pakawanan nak ti na marswa. Diyak maawatan. Nuapay anaawananak iti ganas ken ko na. Dakas taka di anaganak. Taapay nga agpad akas tati marignata. Diyak maawatan. Anak talata ni Chloe. Gapo siguro. Takanayon asakit tinakam ti ipapay na. Iso akas to'y ti marignata nga agpadpada. Saan ka di nga imay dito balay ni Chloe? Kabayatan ti kawan mi. Awan mat sir. Awan mat text, wano chat na. Adapay siguro kwartana da jay. Kita akman, numaibos ti kwartana. Saan nga tanga ada sinurutan na a boyfriend na, sir? Do isuti kayat na awan ti pabasulan na. Makitan to no niya ti masakbayan da jay nga ubing asukir. Sana siyak ti rumukmakan ko na. Naruwam nga agpaiso ni Senyorita Chloe, sir. Aglablabas. Pudno tako nam. Ay, napanan na nga ta. Awan samat kabagyan yun dito'y apagkamangan na, sir. Wen, ta adayo ti ayan dagiti kakabagyan mi. Ni Cristel, agtagtagay mo sakit. Ay, Cristel! Ay, bumangon ka! Apay akas jay. Apay, anya tinay tagtagainap mo. Kasla nagsublit ti lagip ko. Idi adak iti delivery room. Idi naganakak. Ket, anyat napasamak. Idi impangato ti doktor ti ubing apaman na rimwar. Nakita nga addas iding itilikod tilapayag na. Ne, kasano ti pan nakakita ako nam?
Idiim pa nga to ti doktor ti ubing. Idiigam na tinapan. Imposipos na. Kat nagkulaidag ti ubing. Nalawag ang nakitak ti siding. Idikwan, naulawak. Kat jakon amo tinapasamak. Parpar matalag da ita. Awan mo ti kami dinglit Chloe. Kaslasaan ko aparpar matalaang. Talaga ang nagsubli ti lagip ko iti na itagtagainap ko. Adda siding iti likod ti lapayag ti inyanak ko nga ubing. Day, nagsapa ka na bimbangon. Katkas lagdardaras ka. Mapanak iti ospital. Masapul adamagak amin anaganak iti day bulan tawan kan aldaw. Anya? Anya sasawa mo? Mano natawan tinapalabas? Sigurado nga adda record ti ospital no asino dagiti kaduak anaganak iti day nga aldaw. Wala, makamu ka. Ay, tapno madalusan ti atap mo, mapan ka. Mangtangdan ta iti mang trabaho amang sapol kadagiti a records. Oh, agyaman ak, Jake. Italaang amalagip ko. Nga adagayam siding tiinyanak ko. Imposible mat arugit tinakitak. Kasano na pasamak? Katawa mo't siding ni Chloe. Oh, Dayta tinuktalak. No asino dagiti kaduak anaganak iti dayjay nga aldaw. Ken no anya ti address da. mala. Mangalak iti detective tapno tumulong iti amin. Tapno saan kan ngagtaktak kan agbanno. Plantsaam amin dagita. Kitaam day ta bestidak akabarbaro ta plantsaam anaimbag. Aramatak day ta inton rabi. Amin ka di dagita kat plantsaak, nanang. Ada ngamin aramidan mi ita, ija pagadalan. Mas importante day ta plantsaam. Ngam ti kunkunam nga aramidam ije pagadalan. Dandani kami ngamin agturpos, nanang. Adupay ti activities mi. Kayat mo asawan. Siyak ti agplantsa. Plantsaak to kumainton rabi iti daduma. Ayawanan ti adupay apambar. Darasam kit de tapno malpas adagos. Isardang mo ampay tara aramidam, tay sakduan nak ititigos ko. Ilipas ko pa'y kanuda ito, tatang. Mapanak pa'y ngamin iti pagadalan. Anya nga ilipas, makatigdigos akon. Ing kayon iti gripo, tatang. Isamsambot ko ngamin dahiti plan-plantsaak. Anya mapan ni Gripo, danga. Adda kang arot para sakdo. Mapanak pa'y ngamin iti pagadalan, tatang. No di ka pa'y lamapan, makaramag ka na eh. Anya jay kasla maururam? Inak man kitaan. Ti sinalbag a babae? Imparabaw na ti plantsa iti kabarbaro abadok. Kat nauraman, payman. Ivy! Ayan mo! Ivy! Napansin Macdo, ititigos ko. Nauraman ti kabarbaro abistida kapag badok kumainton rabi. Apay di na inikatin nakasaksak a plansaya. Inikat na at isaksak na. Ngam imparabaw namat iti seda abadok. Ay, nakurat-ratan. Sayang pa'y ti kabarbaro abadok. Ay, nagdang nga babae. Nakasakdo siguron. Paumahin da jay. Hoy, Ivy! Umay ka man dito itaplantsyaan ka. Naura man ti badok. Nanang, imbaw nakmat ngamin ni tatang. Darasam! Ha! Napudot pa'y laang ti plantsa. Umay ka tasikaman ti plantsak. Tumaraya ko na. Hay! Agsabli ka ditoy! Apay ating maray ka! Ay, ti salbag a babaen. Huwento! Kamatang man ni Ivy! Taplantsak ti rupa na! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan at dinggin ti tuloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan.
Dakes at Arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itinkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, gaputa na bartek kenaladaw asimangpet ni Chloe. Pinagungtan ni Jake daytoy. Nagpasugnod ti balasang ket sinapsapa na tinagtalaw. Ketap no maikan iti leksyon. Pinadisable ni Jake amin ang mabalin na pangirwaran iti kwarta. Kabayatan na, mas daw ti agasawa Cristel ken Jake. Nuapay nga awan unay dandanagda iti inaramid ni Chloe. Iti sabali abangir, madanagan da Mia ken Juancho. Apudpudno ang naganak ni Chloe. Iti may sangal daw. Nauram ti pinaplansya ni Mia ken ni Ivy Abistida. Itagagayan, denggan nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at Arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Tumarayak pa. Hoy! Ginak itarayan! Agsubli ka ditoy! Huwag ka! Kamatang manday ta babae ka kantyaw! Tiro pa na! Papanak nga tahan. Ang mga numakamatanak ni tatang. Diyak kayat ang maplansya ti rupak. Padasag ti bapa ni Jibalay da Dave. Didak masurutan ni Jaya. Dani ako ni ti kalsada. Agtarayak pa pumalasiw iti kalsada. Pakakitaan ta iti kunkunam a detektiv. Asidegtan, dito'y timbagada pag na mapanijay. Ikarkararag ko, asapay ko matamalaw-lawagan ti amin. Saan nga tabo nga lang tirigat mo naglibor? Isuan ako nam nga da nakita masiding iti inyanak mo. Sa anak pa'y unay anakapsog iti. Nakitak at talaga ti siding sakbay anawananak iti puot. Jakon ammo ti simmaruno anapasamak. Adak idi iti dalan ko nagapu iji Manila. Idi nagpasngay ka. Isuan jak na abutanin. Maawatak mo kit. Ha! Ada babae nga agtartaray. Ti preno ko! Nasagid samot ti babae. Rumarta, inta kitain. Ay susa. Ayan na nga eh! Naitarayan na kakadi ni Ivy! Iti nakita na kam kamatay. Dinardaras na tinagbalasiw. Diyak ang puno natalan. Apay nga rod a pinanawam. Manawak adagos. Tama ka numamwanda akam kamatag. Iso ang natalan. Ay, buhisit kit di. Sino pa'y nga iti para trabaho dito'y balay? Intanto kitain inton madamdama ah. No intaray, tinakadong parken ko na yung ospital. When no, intarayan da. Nakitam ko ma at tinakadong parken ko ana. Tadawatan ta iti dakkel agatad. Ay, nalipatag bitay. Nagamaka. Ang mga no siyak ti mapabasol. Takam kamatag kami. Awan pa'y puot ti balasang. Apay kastoy tirignak. Madanag anak unay. Asideg tayo na iti ospital. Pagkalman tirik nam. Nakakaasi ti tsura na. Awan puot na. Limitam ti takyag kanabaga na. Awan mo't unay tinadangran kan ko na. Tanakaprero ang adagos itay. Apay akas na nabambanog nga agtartaray. Ada tayo niti ospital. Malakarod. Bumabatan. Sinalbag? Saan ka makairwar iti kwarta? Didak matawagan. Wano sa pulan da papakan mama. Buisit ti kastoy. Awan ti kwarta. Pimanawak pa ijabalay ti gayom ko. Papanak nga roditan.
Sapay mabisina kun. Maysan nga oras tinapalabas. Manipod na atalan ni Ivy ako nam. Inta kitaan no adapay ijay. No intarayan tinangatal. Oh, awanan ti para trabaho dito'y balay. Ay, sapay maturog ako ma. Napuyatan ti tao. Jakmet nga rod ammo no sa dino ti kunam anak kaatalan na. Ay, awan agluto iti kanantayin ton madamdama. Sige man lang ay. Visit kit day. Jak lakit di masango ti agluto kas kada aglaba. No awan ni Ivy. Asino ngay ti mga ramid kadagita. Ay, sa bagay Awan ti baba unay. No awan tayo babae. Iso nga inta kitaan tapno addag trabaho dito'y balay. Amangan no makapanaw. Awan kanumat tinadangran iti balasang. Kung na ti doktor, babaan iti resulta tinaramid da attest. Apay nga rod nga awan puot na itay. Amangan kanuno na bannog, ken na-stress. Sana nayunan iti pan nakakigtot na gapu iti pan nakadungpar na. Pero mi adanag ko itayan. Ay na, kunak no agbalin ako na kriminal. Kasano ko mga agbalin ka a kriminal, kat saan mumot nga ingagara. Diyak man mo. Ngam nakaro ti panagtibayok. Apa man, naplisak ti balasang. Uray siyak nga rod. Kung na ti doktor abarang inton madamdama, makapuutan ti balasang. Awan met dito'y kunam anakadungparan na. Awan mo ngagpaiso. Awan pa'y makita adara. No natalan. Nakita ka na tumpar. Natumba pa'y dito'y apasay. Awan met ti makita adara dito'y. Amangan no nasagid laeng mat. No saan ang napakarwan? Agawid to siguro. Ay, nalabit akas na. Awan met sa bali apagawidan na. Agawid tagi din. Tayo nakmaturog. Asino nga'y ti agluto ka nagsakdo. Saan pa'y anaplansya ti badok? Tana uram met di bistidak. Pagkita kanton ti sabalya pagbadaw. Anyang itaramidin ta dito'y. Ay, napnapanan nga tanti sinalbag a babae. Sino pa'y itan ti agtrabaho ijay balay? Kumusta kan, iha? Kumustan tirik nam? Sa dino ti ayan ko. Asino kayo? Siyak ni Cristel. Anyat na ganda giti dadakkel mo. Awagan ta ida. Taumay da kasukunan. Saan? Pangasim, ma'am. Di mo ko maawagan ti dadakkel ko. Ha? Apay, nagtalaw kakadi. Nagdarayak, takam kamaten da. Plantsaan da kano ti rupak. Anya? Apay aplansyahan da turupam. Naranggas da kanyak, ma'am. Irorumandag. Anyat basol mo. Apay aplansyahan da ka ako nam. Agpaplantsaak. Iti imbaonak ni tatang amapan sumakdo iti pagdigos na. Kalpasan na? Jak amo Tay di makadano nakiji balay mi. Anak kasusoon iti timba. Isabsabat ni nanang ti plantsa. Nagtarayak. Kat kinamat nakmat ni tatang, ma'am. Iso akala at abimalasiw ka iti kalsada? Dayta ti pudno, ma'am. Ma'am, pangasim. Tadi mo ibagbaga ti ayan ko, ma'am. Kumusta dito ospital? Kasanon ti pasyente? Nakariingan ang nakakaasi. Diyak kaya tapanawan. Masya nakunay kankwana. Ala, umayak to dita, nurumwarak dito opisina. O sige, taurayan ka. Ado ti kayat ko amaamuan iti balasang. Binaybayak pa lang nga makaturog. Takas lakayat na pa'y ti maturog. Inawaga mo, dagiti dadakkel na? Saan? Di na kayat. Tanaranggas da kanukan kuana. Intarayan na ida. Tadakran da kanu. Anya, pudno ka di data? Uwan, makasangit anang ibaga.
Panagkunak, saan nga agul-ulbod? Malangarod. Urayan dak dita. Bye. Hoy, agreeing kan, Juancho. Maladaw tan iti trabaho. Manganta ka din. Anya ti masida. Anya amangan, awan tinaluto amakan. Anya, kahit awan pa'y katijeta nga. Anya nga itatikanan ta. Dayta nga rod ti pakasurunak, idi makariingak awan naluto. Awan pa'y nasakdo adanom. Daytoy itatirigat na. Awan ti ibon ta. Apay, di pala si Mangput May, dayjay nga ibay. No ayan nakit nga taa, nunap-napanan na. Ay, sapay di ta pa'y nagsweldo. Inta ko mamangan ni Jerwar. Iha, kumusta itantirik nam? Mayat matan, ma'am. Apay nga rod, analiday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka, tamakaawid kan? Kabutang ko dananang kantatang, ma'am. Mabalin ka di nga alaan da kakatulong yo. Uray awan sweldo. Basta ang tuloy ak nga agadal, ma'am. Pagad-adalam ka di, iha. Iti public school, ma'am. No jak agkamali. Syok ti makagunod. Iti kangatuan apam madayaw. Intun agturpos kami. Wow! Amom ka di nga idi agad-adalak. Kanayon mo't asyak ti makagunod iti kangatuan apam madayaw. Kasta ka di, ma'am. Ma'am, patganyo ka di tikid daw ko. Nga agbalinak laangan akatulong yo. Sige. Umay ka. Ngam saan akatulong ti pangibilangak ken ka. No di kat, anak. Agpaiso ka di, ma'am. Umayak iti balayo. When, yawid da ka ijay balay, apaman ang makarwar ka diti ospital. Daytoy ti balay mi iha. Sige, umunag ka. Yamam mo ka iti katulong mi. Agyaman ak unay, ma'am. Nagdakkel matgayam ti balayo. Wen iha. Medyo adon tilangan mo. Gapo iti pan naka-ospital mo. Nangalaak iti medical certificate nga ipakitam ijay pagadalan yo. Agyaman ak manen, ma'am. Sige. Ingka pa'y aginana iti agbalin asilid mo. Ingkan tugumatang iti kasapulam agamit mo. Ikan ka iti paggatang mo. Agyaman ako, unay, ma'am. Nagsaya at kayo at talaga. Kas kay La Santa. Kasta ko man nanang ko. Nalabos mo't dayta santa ako nam, iha. Ha? Sika? Ha? Amira, am-ammom dahi ti balasan? Di kayat ko asawan. Daytoy tinadong pareho, ma'am? Apay anas daw kalaunay ang nakakita kan kuana, Amira. Nana, Amira, kasla nakitkita kayon. Nakakitkita ak nga takada kayo. Kwa, ay, jakam mo akan kabasang. Saan nga ta nga da kayong ingas ko nakitam? Basta da nakakitkita ak kada kayo, Nana. Ngam nabayagan. Lagi pakpay. No sa di, no tinakakitkita ak kada kayo. Ay, amangan no sa bale, basang. Kasta nga ta? Apay naglangan ka iti makadomingo? Nadong parak itilogan. Kat impandak iti ospital. Awan mo't makita kasugat mo. Saan mat ket di unay anapiksa? Limitem laang titakyag kan abagag. Awan kanumot na dangran kanya. Anya nga iti ko na dagiti dadakkel mo idinadungpar ka. Di dapay siguro amo anadong parak. Tinakadungpar kanya, tinanggipan kanyak iti ospital. Anya? Di da ka binirok dagiti parents mo?
jak kayatan ti agsubli iti balay mi. Nasingsing po ti nakadungpar kanyak. Nagpayawidak iti balay da. Iha, apay asikat ti aglutluto. Ayan ni Amira. Madmadi ka no ti bagina, ma'am. Iso asyak ti nagluto, takaasimot. Nagtumar nga ta iti agas na. Inikak ita iti gatas kan tinapay, sakbay ang nagtumar, ma'am. Nasayaat, iha. Jak nagbidot anang iyawid kan ka. Angem, saan da ka nga taasapulan dagiti dadakkel mo? Mabalin asapulan dakto. Taan ngamin agtrabaho iji balay, ma'am. Tila pa nagtrabahom ka di tinapatag kadakwada. Ma'am, adda atap ko. Asaan nga isoda ti pudno adadakkel ko. Takanayon dak ngamin aranggasan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan at dinggin ti tuloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itinkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, iti panangkamat ni Juancho ken ni Ivy. Apag isumet alumabas ti lugan da Jay, ket nasagid ti balasang. Pimanaw adagos ni Juancho. Adi na nabigbig ti nakapadungpar ka ni Ivy. Intaray met adagos dagiti agasawa ti balasang iti ospital. Ket idi makapud na ito'y. Kinalikaguman na nga ijay balay da Cristel ti pakiawidan na. Iti sabali a pangir, masursuron ken mabisin ni Chloe. Ta saan ang makairwar iti kwarta. Idinadanon ti panagawid da Cristel. Insurot da ni Ivy. Nasdaaw ni Amira. Mariribukan ti katulong no ibutaktaknan ti palimad. Itagagayem, dinggan nyo ti tuloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ti panagtrabahom laka di tinapatag kadakwada. Ma'am, adda atap ko. Asaan nga isoda ti pudno adadakkel ko. Takanayon dak aranggasan. Adda ka di kasta anaganak. Ranggasan dati anak da. Kasta dagiti dadakkel ko, ma'am. Isu siguro adi da kasapulan. Taam da anak kamalida. No agdarum ka, sigurado amadusa da. Oray naranggas da kanyak. Awan panggap ko nga agdarom. Tadadakkel ko payla ida, ma'am. Panagkunak, nasingpet ka nga inanak, Ivy. Kasano, ada ka din nakitam a detective? Addan, napanay di ospital. Nagkidaw da pa iti pamalubos ti maseknan. Sakbay akitain da dagiti records. Nasayaat no kasta. Kayat ko amaamuan dagiti kinagiddan ko anaganak idi. Medyo narigat ipaparamid ta. Tanapuuran sa mga ti ospital idi. Ti ngay sigod nga ospital. Nairaman nga ta, dagiti daan a records idi nauram ti daan nga ospital. Dahil tati di tayam mo. Sapay lako mga rod, taad da paglawagan ti amin. Di ka maawanan itinamnama. Apay apasapsapol mo ti kaduam anaganak ide, madam? Adda kayat
Ko aduktalan, Amira. Doktalan ko na, madam. Anya ngay dayjay. Saan asinsinan ti kayat ko amaamuan. Awan ti pakain ay gamit ti parikot ko. Iso asaan na masapul amaamuam. Ay, kastagayam, madam. Ay, kunak no mabalin amaamuan. Ay, kat ni ay bingay, madam. Agyan ka dimot ditoy. Wen, nalagaan tirik nakan ko na. Nagsingpat nga ubing. Kat, ni Senyorita Chloe, madam. Saan nyo ka di apasapol? Awan tinang papanaw kan ko na. Agdisnudo nga agawid no kayat na. Naimbang taduha talaang dito'y salas, balasang kaw. Di mo ka di kaya ti agawid iti balayaw? Nauyong dagiti dadakkel ko, nana. Manipod pa'y ubingak. Jak narik na, ti panangipatag da kanya, kas may nga anak. Kabkabilan da ka kadi, basang? Nana. Day tinaudi. Kat plantsaon ko man ni nanang tirupak. Ti marayak. Iso ajak na puutan tilugan anang sagid kanyak. Apay plantsaan na ti rupam? Madama ti panagplansak. Idi imbaon nak ni tatang asumakdo iti digos na. Jak amuan na uram gayam ti bestida ni nanang aplan-plansaok. Nalipatak siguro nga inik ka ti plansaa. Kas tagayam ka ulpit ti dadakkel mo. Kasano ngay numay da kaalaan dito eh. Ay, jak kaya ti agawit, nana. Kan, nasidag ngamin tirik na, kada Ma'am Cristel, kan sir. Nagsingpat da kanyak. Naggasat kit din ti anak da. Ah? Anak da, kunam? Ay, kwa, nagtalaw ti anak da. Ha? Taapay ang nagtalaw, nana? Sulpang kan expoiled nga men. Pabirok ko nga ta ni Ivy. Awan pa'y ibaon dito'y balay. Ay, maamakak. Ang mga numaamuan ti masignan ang naatalan, gaputakam kamatag. Makabasol tangata no ibagana. Ay, kat sigurado day ta. Jak laki di kayat ti mabalog. May raman ka pa'y tasi katinang mandar kanyak ang kamatag. Kasta ka di. Kasano nga rutan? Dita ka di sa pulan? Kasano no nagpulong kadagiti masignan? Kayat mo ka di ang mabalod ta. Ay pakpakawan. Day takot may balbaludan. Amangan mat no adda nagkamangan na. Apay asaan nga agawid? Day tangarod ti pagamkak. No pilitin ta nga alain iti nagkamangan na. Ang mga no ibutaktak na. Ari nang ranggasan ta. Ay sinalbagkit di. Sino itan tagtrabaho dito'y balay? Hello? Asino ka di day tawy? Kabarbaro ba't a number? Scammer ka kaday? Anya nga scammer? Tarupang? Di na ka di sapsapulan da papakan, mama? Ay, kunada mo, asi ka kano ti pimanaw. Iso asi ka kanumat, ti makaamong agawid. Anya, magtanda kita anaganak? Di da pa'y ang masapulan ti anak da? Addan dito'y ti anak da. Anya? Ulit man timbagam? Adak dito ruar. Kasano nga ibagam nga da ti anak da dita? Ah? Ay, anya timbaga kon? Ay, matartarantak, paikit din. Ay, si kaabak-bakutan. Agkabaw kansan. Saan mo nga mo ti sasawam? Ah? Ay, pasensyan. Bye. Ay, nailawan ko nga imbaga. Nyamat dayto yung iwat. Nasakit ka diti sa kayo, ma'am. Imparabaw yung di talamisaan. Kabayatan ang nakatugaw kayo iti sofa. Wen na rod, anak. Medyo nailigos, idi umuli ak di taagdan. Nabannog sa idinagnagnaak. Ada ngamin napanan mi kadagiti kakadwak. Agtugawak iti baba. Iparabaw yun dito ilupok ta ilotak ti sa kayo, ma'am. Aliman nga rod, anak ko. Sige, ma'am. Agtugawak iti baba. Kalpasan na. Ilutak day ta sa kayo. Ita,
Inayadak nga ilutan, ma'am. Oh, Mhm. nagmayaten na anak ko. Baka ginawak. Nagsingpet ka nga ubing. Hangam apay anaranggas kan kakunam, dagiti dadakkel mo. Saan dak siguro nga anak dagiti dadakkel ko, ma'am? Amangan no pinidpidot daklaang. Saan ka kumaapumampanaw diti balay? Ibilang ka nga anak. Jake, ibilang ta nga anak ni Ivy. Nagsingpet nga ubing. Isun sa kano ti kalaingan ije pagadalan da. Bareng ano di daalan diti balay. Panagkunakit kayat na matagyan ditoy. Ay, uwan. Mano nga aldawan asan asimbang pet ni Chloe. No naibusen ti kwarta na, sigurado nga agawid. Makapaawan ganas tinagmadi a kababalin na. Imbagpay ni Ivy. Kasjay kumamat ni Chloe. No apay kas dyan na. Di na kaya ti padisiplinaan. Day tangarod kat. Maitid mat amin akayat na. Imbag ta si mangpet kan, kasibsibat ti detektive. Kat, anya ti resulta. Sorry, ngem nairaman ka no anapuuran dagiti daan a records. Awan ka din tinamnamak amalaw-lawagan ti amin. Sigurado ka iti ibagbagam anakitam? Idi nagpas ngay ka? Wan, Jake. Hingam ti kamalik. Apay ajak nadlaw idi addan puot ko. Jakmut nga minon kinita ti inyag da nga ubing iti katrek. Jak kinita ti likod ti lapayag na. Di mo kunain asabali nga ubing, tinyag da iti katrem. Idi na ipalagip kanyak ti tagtagainap ko. Nalagip ko ti amin. Talaga nga adda nakitak asiding itilikod ti lapayag ti pasngay ko. Magkintayagak iti bagbagam Kalpasan na nakitak ti siding. Nagkapsutak. Katjakon amo tinapasamak. Hustumat nga dak idin. Irwardakan iti delivery room. Sika nga umuna ti inasikasok, sakbaya kinitak ti ubing. Idi addan puot ko. Kinidaw ko ayag ti anak ko. Kat nalipat akon ti maipapan iti siding. Nana Amira, madamag kuman. Apay ang nagtalaw ti anak ni ma'am. Apay adamdamagam pay day tabalasang kao. Siyak ngamin kat nagtalawak ta na uyong dagiti dadakkel ko. Ngamdamam kan sir kat nasingpet da. Naladaw asim mangpet sakit na bartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na nga agsarita da iti kabigatan na. Sinapsapa na mutin tinagtalaw. Anya ka di tinagan ti anak da, nana? Chloe, tinagan ti anak da. Ha? Ni Chloe, akanayon nga itulod ti Logan, itigay ti asidag ti pagadalan mi? Agam-am mo kayo ka ni Chloe? Ado ti makaam-am mo kan kwa na. Gaputa kanayon nga itulod ti kotse. Ngamjak am-am mo, nana. Aga sidagla ang ti pagadalan mi. Kunaklakit din, no? Agam-am mo kayo? Hello, Mia. Adda detektive nga imbaon da madam amang birok iti kadwa na anaganak idi ijo ospital. Kaapay ka, no? Jak maawatan. Basta, nadamag ko nga nang bayad da iti detektive. Adda ka dilinablabid mo dita. Anya kumangay ti labidag. Ang amkwa, adda ni... Adda ka din ni Chloe. Ay, saan? Ngam, dawag na kanyak. Damdamagan na no sapsapulan da, sir. Kat, anya nga itimbagam. Imbaga ka, imbaga ni sir. Nga awan ng papanaw kun kwa na.
Iso ama ka amumat nga agsublay. Sinalbag dagiti nga agasawa. Apay adida pasapol ni Chloe. Tikit din kagiddan na kano anaganak ti pasapsapol na iti detektiv. Taapay apasapol na. Pangsapulan da ngay. Kit nauram idi jay sigod nga ospital. Awanin na ti record. Apay nga ta pasapol na. Nakitak idi ospital. Idi naganaka. Ngam sa anak anagpadlaw. Gapo iti tarigagay ko. Masiguradong kadi adi na ka nakita. Sa anak nga rod anagpadlaw, tadakit nga rod panggap ko nga aramidan. Kit nagbalig ito. Naisukat ti anak ta iti anak na. Ngam napanan nga tan ni Chloe ngay. Awit mo matisagad, basang. Adda nga minbulong anaragrag iti aglawlaw ti swimming pool, nana. Inaksagadan. Ay, sige man nga rod, balasang ko. Imbag lakit din, tada ka akadwak ditoy. Awan nga min klase may ita, nana. Tumulong akmat ang agdalos. Amom, maayayo kan ka ni madam. Nasingpet kan nagagat ka kanaw. Subad akmat ati kinasaya at da kanyak, nana. Panakairan-rana na nakaumay ka dito'y balayda. Nagsaya atay. Adda kayong matgayam diti asidag ti swimming pool, ma'am. Ammom ka di ti aglangoy, iha. Saan, ma'am? Tiyak pa'y napadas ti aglangoy. Awan swimming pool mi. Padasem ti aglangoy. Agpractice ka nga aglangoy iti swimming pool. Dalusak pa'y ti aglawlaw, ma'am. Kalpasan na. Agsursuro ak nga aglangoy. O sige, taisuro ka. Agtugawak pa'y dito'y linom. Wen, ma'am. Agawa ak ti agdalos, tap na aglangoy ta. Isuro dak, ma'am. Wen. Sige ha. Adda pa'y alaak biit. Agsubli ak inton madamdama. Wen, ma'am. Mapadasak matlaangan ti aglangoy. Isuro na kano ni Ma'am Cristel. Nakaanos ni Ma'am Cristel kanyak. Nagpintas pa'y. Magnaak man iti igit ti swimming pool. Agpariirak pa'y. Sakbay nga umunagak iti unag. Aguray ka. Saan mat ani bakit amira ti agsagsagad? Ha? Adda ka ti sa bali ang katulong? Di nakita ta nakatalikod. Inayadak ti umasidag. Iduron ko tapno maipisok iti swimming pool. Itan. Aglangoy ka! No di mo kayap ti malmas! Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, denggen intun bigat ti paggibusan ti makalawas a seryetayo anapaulwan. Dakes atarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken iti met direksyon ni Virgie Puclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Bueno papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti makalawas a seryetayo anapauluan. Dakes atarigagay. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aglangoy ka!
No di mo kayap ni Malmas. Anya ka di tinaramid mo. Awan tinaramid ko. Agin lalangoy. Di namat gayap ammo ti aglangoy. Nakitak tinaramid mo. Induron mo ni Ivy. Masapol nga alawak. Ignorante. Apay nga da ka dito'y swimming pool. No di mo ammo ti aglangoy. Adto'y titwalya, anak. Agyaman iti pa ng tulong yung kanyak, ma'am. Apay nga induron mo ni Ivy. Ha? Chloe? Mama, asino day ta babae? Ta isakit mo launay. Ti saludsod ko, tisong batam. Apay nga induron mo? Saan kumat nga induron, ah? Saan kan nga aglibak? Gaputa na kitak. Apay kumano induron ko. Di ta kayo manlangan, no asino man day ta babae. Surun kon. Ha? Aguray ka man, iha. Idiin pa nga tom tibuok mo ang nabalkot iti tuwalya. Apay ka di, ma'am. Permi mati si daaw yo. Umasidag ka. Kita ak man tilikod tilapayag mo. Ada nga min nakitak itay. Iso aka na yun anak kawakray ti buok ko. Talingling dak ti siding ko, ma'am. Kita ak man analaing. Idi ubi nga, basit day ta, ma'am. Kabayatan a dumakdakelak. Dumakdakel mo. Darasem, mapanta iti silet ko. Adu ti damagakan ka. Awanan ti pagbadok. Namurang dami nun. Uray siyak. Jakmat makalaba. Tamaturog ak iti aldaw. Ta para rabi ima ngarod ti trabaho ta. Kasunod ay tuyin ngay. No agpalabata mo, awan pagbayad ta. Tamapan amin na kwarta iti restaurant. Tadi ka mo't agluto. Uray matsika. Di ka mo't mapanagluto. Ay, agsubli ko man ni Ivy dito'y balay. Imbagam to mga min akamatag. Inuray mo kumaan nakaplantya. Sakbay nga imbaon mo anapan si Macdo. Napuuran lakat nga rod ti baro abado. Nagbutang, ta imbaga maplansam. Awan ket ammo day jay ababae ah. Awan na muna ko nam. Ngam dakkel gayam ti maitulong na kadata dito'y balay. Ay, wan nga rod. Di mo lagawi dun. Agtugaw ta diti katre. Taad na damagakan ka. Agtugawak iti katre, ma'am. Wan, anak. Napatag ti pagsaritaan ta. Anya ka diti pagsaritaan tayo, ma'am. Idinakitak ti siding mo. Interesado ak amangam mo, no asino dagiti dadakkel mo. Saan ka di nga imbagam anaranggas dakan ka? Pudno day ta, ma'am. Kayat ko amaam-am mo dagiti dadakkel mo. Jakon kaya ti agpakita kadakwada, ma'am. Dangrandak lakit di. Anya ka di tinagan dagiti dadakkel mo. Mia ken Juancho, ma'am. Anya. Asino ka di day babae? Ta isakit ni mama? Imo nagdapay iti kwarto na itay. Ay, tinagan na. Napadungparan da mamam, kat inpanday ti ospital. Ita, inyawid da ditoy. Masigurado nga inggagara na tinagpadungpar. Tapno makastrak dito'y balay. Saan mo't akas ti panagkitak ka ni Ivy? Nasingpet ka nagagat nga ubeng. Kasta lang ita, ah. Taada kayat na. Ngam inton agangay. Amangan nagtakaw. Saan mo't akas ti panagkitak kan kwa na? Di mon isakit jay saan mo unay nga mamo. Agpada kayo lang kan ni mama. Nagpaalilaw iti day jay a babae.
Mia kan Juancho kunam. Isuda ti dadakkel mo. Wan, ma'am. Am-amuyo ka di ida. Sigod nga agkaadalan kami kani Mia. Kanayon nakidi nga apaan. Taapay, ma'am. Apay nga apaan na kayo. Diyak man maawatan. Sigod nga gusto ka ni Jake. Ngam siya ti pinili ni Jake. Ay, ma'am. Pangaasiyo. Tadida ko makagura. Gapo kaninanang ko. Aawan basol ko. Saan, iha? Saan akas takakiting ti panagpampanunot ko? Kasyan ka. Ngam adda kayat ko adoktalan. Kayat ko ang makasao ni Amira. Hello, Jake. Pangaasim ta umay ka adagos ditoy. Apay, at parikot. Basta umay ka, kasapulan ka ita. Makapatanag ka man. Di mo mat ibagangarot tapno di nakpagdantanagan. Maipapanday to'y itibagbagak at siding. Sige nga Rod. Uraim na kundita. Sige, urahin ka. Tapag saritaan taan na imbag, ti aramidan ta nga addang. Api ka di pinagawid na kat madama ti trabaho. Amom, adda nakita kasiding itilikod ti lapayag ni Ivy. Dinamag ko no asino dagiti dadakkel na. Kat da ka no Mia kan Juancho. Mia kan Juancho. Agaman niya kuma, no isuda. Naku na ni Ivy, akas lasaan da ka no nga anak, tanaranggas da kan kuana. Apay nga Rod pinaayaban na. Ni Mia tinangirekomendar ka ni Amira akas katulong ditoy. Kaya't naasawan, agam amuda ka ni Amira. Apay kumano agam amuda. Adda atap ko, Jake. Iso amasapul nga agpa-DNA kami ka ni Ivy. Kastamot ni Chloe. Alah, tapno agtal na ti panunot mo. Umanugutak iti kayat mo ang mapasamak nga agpa-DNA kayo. Dawat kasaan mo pa yung ibagbaga kadakwada. Mga laak, iti buok mi atalo. Sige. Mangala ka. Takuyugan ka iti laboratorio ti DNA. Iha, anya ka diti kasangay mo. December 25, ma'am. Agpada kayo iti birthday ka ni Chloe. Kasta ka di, ma'am. December 25 gayam ti birthday ti anak kiyo. Wen iha, mga laakman iti may sa abuok mo? Apay ti buok ko, ma'am. Sige, mangala kayo latta. Atidog ngamin ti buok mo, kat maay-ayo aklaunay. Itapay lang, kablawan ka. Imbaga ni Sir asika kano tinakagunod iti kangatuan apamadayaw. Nasaya at mat, tapno makapagtuloyak iti kolehiyo. Mom Dave, saan ako nga gawawid iti balay mi? Nagsingpot man dagiti nagkamangam. Nasingpat da. Nila ang Chloe nga anak da tinaloko. Nalaing nga agibaon. Uray no di nakasaksaktan. Induron nak iti swimming pool iti naminsan. Inarayat nak ti inana. Nakasingsingpet ni Ma'am Cristel. Kasanon no awan ni Ma'am Cristel. Anya nga tati aramidag. Ibagak nga ta ni Mia nga adda ditoy ni Ivy. Ay naadyak amuno niya ti aramidag. Nana, apay ka di adi kay makaid na. Ada ka di parikotyo. Ay, awan ti parikot ko. Adala pa kariribukak. Anya day ta apakariribukan nyo, Nana. No si kakadi ti adda muna apalimad. Ibutak-tak mo kaday. No si kalaang tinangital kanda iti day ta apalimad. No makapadakas iti sa bali, nasaysayat nga ilimod ko laangan. Kasta kaday.
Jak amo ti aramidag. Hoy, ingka man mang timpla iti juice, kan mang palaman ka iti sandwich ko. Iyag mo dito'y salas, ha? Wan, ma'am. Anya ka di a flavor ti kayat mo a juice. Uray, anya ti timplaam. Ngam no saan ko akayat ti timplaam. Sukatam to. Ha? Saan ka di a nasaysaya at nga ibagan mo anya a flavor? Tapno saan ka nabaliwan? Apay ka di analalaing ka ngam siyak, ha? Naisarsarong ka lang ditoy. O sige. Inak nga rodan, ma'am. Kartingam, jak kayat tinabuntog. Cristel, positive kayo ka ni Ivy. Negative mat ka ni Chloe. Kunakon ka. Adda nga minsiding timpas ngay ko. Angam, apay anaya dayo kanyak ti anak ko. Agawitan, Jake. Kaya't kung arak ko pan ni tinairot ti anak ko. Masapol ang mabaliwan ti birth certificate ni Ivy. Data DNA, timang panaknak. Mangayab tanton iti abogado iji balay. Kan paayaban tamat damiya kan Juancho ijabalay. Kasla imposible ti amin. Isumot lagayam ang naglagan ti riknak ni Ivy. Isugayam ti anak ta. Ang apay ani Chloe ti dimakal iti pudirta. Basta paayaban ta damiya kan Juancho. No iputeng da nga anak da ni Ivy. Ipa-DNA tamat ni Mia kan Chloe. Saan ka di ako na nga agpada ti birthday da Ivy kan Chloe? Amang kagidan mo iti iji ospital. Amang na isukat ti ubing. Ammo da siguro asaan da nga anak ni Ivy. Iso arin ang kasanda ti anak ko. Arakupan ka man, anak ko. Iso matlagayam analagan teriknakan ka. Taanak ka matgayam. Ha? Ma'am. Hindi ka maawatan, ma'am. Anya ka di ti bagbagayo. Anya ka di ad-drama da itoy. Hoy, babae. Anya ka di timpakan mo kada papakan, mama. Takas ladida mo tar aramidan da. Chloe. Saan mo apagsawan iti kasta ti anak ko? Urayom ti umay ataw, talawlawagan na ti amin. Amira, ingka ayaban damiya ken Juancho ditoy. Saan mo nga ibagbaga nga adda ditoy ni Ivy? Nasaya tapinatgan nyo ti awis mi Mia. Yamamok dagiti kakadwa tayo ita at talo nga abogado. Isudo ti mangurnos iti rumbang nga maaramid. Anya ka diti kayat asawan da ito. Sakbay anaawananak iti puot idi nagpasngayak. Nakitak ti siding iti likod ti lapayag timpas ngay ko. Awan amok iti dayta. Basta anak mi ni Ivy. Kan anak yo ni Chloe. Adto'y ti resulta ti DNA amang panagnak nga anak mi ni Ivy. Negative mat ti resulta ka ni Chloe. Makalibak ka kadipay. Ay, awan amumi dita. Tapno amom Mia. Impudno ni Amira amin kanyak. Tati ipagarup na. Kat nasaya at kayo kan ni Ivy. Ngam saan matgayam. Ta nakakaasi iti pampamayan nyo. Kunana no na anus kayo kan kuana. Ngam saan tarangranggasan nyo ti anak ko. Anya? Kuha. Ammom asaan mo nga anak ni Ivy. Isuari ng ranggasam. Idinto ta impay mi ka ni Chloe nga anak yo ti amin akayat na. No agdarum ni Ivy, makulong kayo adwa. Saan kumaa? Saan na kami nga ipabalod? Pangasiyo. Nagdakas ka, Mia. Nakadakdakas ka. Iso amanipod ita.
Diyak kayaten ang makita ti panagrup-rupam. Diyak kayat ti pumanaw dito balay. Mama, papa, uray sandak nga anak. Dito yaklat ta. Ano ti makunam, Cristel? Ikarik, mama. Agbalbaliw akuhan. Ikarik. Mama, papa, patganyon ni Chloe. Inkari namat ngagbalbaliwan. Nakakaasila ang itisidong dananang kantatang. No makipagnaad kadakwada ijay. Ngam, Ivy, anak. Mama, ikarik. Agadala ka na imbag. Ivy, sorry iti kinadakas ti ugalik kan ka. Ngam ikarik. Sana na maulit. Mama, ibilang daklat ta ko mga anak. Lukas ta. Agyan ka dito'y balay, Chloe. Agam laglagi pa matin ka rin. Agbalbaliw ka. Uwan, papa. Tangay kid daw ni Ivy nga agnaad kalata dito'y balay, Chloe. Patgan mi day ta. Agamiti ka nito nga agsubli ti dakas nga aramid kan ugalim. Lading itag. Ngayon pumanaw kan dito'y balay. Makipagnaad kan iti pudno adadakkel mo. Uwan, papa. Agbalbaliw ako. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti makalawas aseryetayo anapauluan. Dakes at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Ken Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot ka na kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas anapauluan. Destinasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nanang, agpakada ko ma. Nay, sa dino ka diti papa naman ako. Napagnumuan mi kanid ekstra gayam ko. Mapan kami makigarden kani Uncle Elipio ije barangay da. Sa bagay, nalawat ti garden na ijay sityo tambak ako nada. Unanang, ket kunana, anasaysayaat ka no, ada kami latan ti mangsukay. Tapno dinan ipaabang iti daduma. Un ang arudan ako, tanay, umir-irot meten ti pagbiagan dito'y ili tayo. Agkudidit met aminen ang maimula. Ultimo saba, matungruda meten. Wan nga rod nanang, isu amapan kami man ije lugar da Uncle. Barang mayato ti panagmula mi ijay, kat adamot basit mabingay mi. Alawon anak ko, ang magan-anad kayo ijay nang runa ka dayo ka ijay. Unanang, di ka agdanag. Talagang agan anada. Agtugaw tamang kay di pisirok ti puon ti kayo, ligaya. Ay, nabannog ako na magmag na. Wan nga rod. Ay, inagdawlat na nakastoy ti trabaho ta. Anong santan Saan datamot ngamin palubusan dagiti dadakkel ta amapan ijay syudad. Wan nga rod. Anya ngamin ti trabahoon ta ijay. Saan tamot anakalpas iti panagadal ta. Sa bagay, husto ka, ligaya. Iso nga anong santan ti agisursur iti lako ta. Wan Selina, sana bale. Tadamot lata ti maalala ta iti panaglako ta. Saan ta amasiro kadarumwar ta. Kasano insan? Matuloy taga din dun malam.
When kumainsan. Ngam anya. Awan pa nga rin tayo bulbulo da ka kwarta. Alangan mo't ang mapanak jay nga awan pulos kwartak. Nawaya pa'y matkid di. Alauna pa'y tirubwat ti biyahe. Wan mo't kit di insan. Hangam no awan ti mabulod mo. Siyak pa'y lang ti makamu iti pletem. Dumawat tanto kan ni Uncle Alipio. Numaibusan ta ito kwarta. Pasanungay, no san mo't amang tag. Naanos kan man nakaawat ni Uncle Alipio. Isu adi ka madanagan. Umay ita dagiti ka anak ka nga gapoy di barangay Banaw bakit? Naimbagman ta na alokoy mo ida, lakay. Wen nga rod, isudat inayabak, gaputam mo kakabailan diti trabaho iti garden. Wen isu umutla ang ama ng dan ka iti sa balay. O di dagiti langan kakaanakan talatan. Isupay ti maitulong tamot kadakwada. Masyanak nga rod kadakwada, tanag sa saruno ti pan nakabangkrap na iti garden da. Sayang ti puunan ken bannog da. Wen nga rod bakit? Sapay naggaget dagi jay akakanakak. Ay, barang mayat to ti panagmula da ditoy. Kat adamot mabingay da. Tapno saan da ang mapaay. Rumara ko, nanang. Ay, wen anak, agan-anad ka O, nanang. Mapan ko pa'y dagasan ni Ligaya, ijabalayda. Ay, wen anya ka diti mapanyo ilako ita. Mapan kami man agisursur iti badbado. Ay, wen anak ko. Mala, agan-anos ka anak ko. Sumaya at tumadlaang ti panagbiag ta. Anya pa'y ngay, nanang. No di aganos, Di nakmot ngamin palubusan nga umadayo. Apay, no umadayo ka, sigurado ka day amayat ti matumpo nga matrabaho, anak ko. Day talang agpayso, Ay, wen, anak ko. Iso, sapay ko matamawatan at. Ken maysa, no umadayo ka nga main, as inuntungay ti kadwam. Saan mo't nga idaw-dawat iti apaw, angam no agsakit ka ngay, asino nga iti mga sikasukin ka. Wan matkit di, nanang. Wen, anak ko, iso nga agan-anos ta ditoy. Agbiag tamat ditoy, basta amuta ti agsalukan. Agyaman na, gaputa imay kayo, Leo, Dexter. Unangkel, gaputa talagang agparigat ijay ayan may. Amin ang maimula. Ay, narigat nga agbiag. Gapo siguro iti panagbaliw ti panawan barok. Iso padasen tayo man dito lugar may, barang mayat. Un nga rod, Uncle. Katagyaman kami, Tay nayaban na kami. Sayang amin ti bakante a garden barok. Kanamok ngami na nagagit kayo. Iso ada kayon tinayabak. Un nga rod, Uncle. Talagang amin nga agbirbiro kami kan Dexter iti pagtrabahuan. Saan kayo madanagan? Nagagat kami nga agtrabaho. Amok day ta. Gaputa na damdamag kung ti kinagagit yaw. Talaga gumagardin kayo mo iti lugar yaw. Talaga kaya man ang lawat ti dagan yang kalalipian niya. Isu nga rod nga inayaban na ta. Banag apagyamanak launay. Gaputawanan ti amok asar ka na trabaho. Anya kumapay ngamin ti sir ka madaduma at trabaho? Tay kumasan taon ay amabanog mo ta. Opisina ti kunam. Kuma? Oo. Nangatuunay det arapap mo. Katno kasla di mo amo nga isura tinagan mo. Ay sus, amok mo ta. Uray kaskasan no. Nagadalak mo. Grade 4 sa amot tinagpatinggak. Inabak ka pa nga rod Tag grade 5 back. O di nasuswerte ka. Kasanumat nga min. Deta agberbero kiti bayabas ijay bantay kan agtiliw iti bilit ti araramidem iti. Uray si kamot iti. Kurang tayo ngamin iti panunot iti. Ang at least, in-enjoy ko ti kinaubing ka. Sa bagay mo't kidi Idinto tasya ka. Impasnak mo ti panagadal mo. Ang nagpada talat tamot adi nakalpas. Ala, agdalos takid din. Tapno saan amala daw ti panagmula ta. Nene, apa yang nagsargang ka magnasilina?
Kasla mabainak amapan ija ayan da Uncle Alipio. Na, taapay mo't Selina. Kasla adu nga minan ti trabahador na. Di mayatap no adu mo ti gumatang kadagiti lakot ha. Kasla nga rod mabainak amapan ija. Ay na, intakit din. Sige man langan. Barang magatang amin dagiti lako ta. Umay kami man, Tata Alipio. Ay ketuen anya tila ko yu ita. Merienda, Tata. Anya ngay merienda. Ada kamote kyo, banana kyo, pancake, kan puto. Sika ngay silina. Anya matilakom. Kwa tata, binatog kan pansit. Ay na. Agkakaimas dagiti lako yu Angam nay. Apay ngay adi ka matagtagari silina. Awan, tata. Maawatan nyo kumanday ti kadwak, Tata. Talaga ama nagbabain ngamin. Alang arawd. Gatangak amin dagita lako yu merienda. Tay pameriendak man kadagiti trabahador kaw. Ay, uwan Tata. Wain balasang kaw. Tapno at gumaget dang agtrabaho. Uwan, Tata. Sigurado day ta. Idisok nga rodon dito'y, Tata. Ket agyaman kami gaputa kanayon kayo agumatang itilako mi. Talaga akasta, babalasang. Agtitinulong tayo, tapno agbiag tayo amin. Agyaman kami, tata. Alang arod, agpatuloy kami. Makitam si Lina, dinagatang amin alakot ha. Naimbag nga rod. Tanalabid ka, ligaya. Sikang tumat ngamin, agbain-bain ka pa'y laeng. Amumot asigod akastak, Selena. Iso adi ka kumamaum-uma Kasano nga rod ang makalako ka no kastam. Hangam sa bagay, napintas ka. Isuday tanti asset mo. Si kamot ligaya. Anya napintas. Kat nung imisitak, gaputa nagkainaranag. Basta, napintas ka. Ken, nasingpot ka pa'y, si Lina. Uray si kamot, ligaya. Nagpipintas dagiti babalasa nga naggapoy di ayan ni Uncle Alipio Wan nga rod insan. Naimbag pa ni Uncle Alipio at dagayem na napipintas. Huwag nga rod. E dinto ta si ka. Uray textmate, awan. Kasano matamadanak iti textmate. Kat man aglodak iti silpon ko. Ay, anyan ngagpaiso ti biyag aya. Ultimo pang lod. Agparigat pay. Di ka man nagsausaw dita. Agpada talang mit. Apay, andaya mo textmate mo. Ay, awan insan. Jak pagan ano dagita. Ti ko namkit di. Awan mo't lang ti paglod mo. Iso ka na yun na nakadiso ta silpon mo. Kasta? Win mate. Ultimo igatang munto pa itingal-ngal mo. Magdawat ka pa'y kinitatang mo. Mister, Leo, umay kayo pa agmerienda. Un, Uncle. Ala, hinta nagmerienda. Agayab ni Uncle. Hinta nga ro din Tapno damagan tamot laeng no asino dagi imay ababalasang. Talaga ngayon pasnak yung launay ti panagdalusyo Danda ni malipatan yun ti agmerienda. Nairawam kami ngaminan kini Leo asan nga agmerienda anggal. Kasano? Awa mo paggatang mi ti merienda mi. Kastang agpaiso, Uncle. Da kayo talaga adwa. Alakid din, agmerienda kayon. Nalpasan, dagiti kakadwayaw. Un, Uncle. Ay, un gayam, Uncle. Asino ka di dagiti imay itay ababalasang? Daligaya ken Selina. Trabahador yo kadi idamot lang, angkat? Saan? O may dagi sur-sur-sur iti merienda. Adala ko da prutas, at da pa ibadbado No kasta. Lako da dagito, Uncle. Wen. Di ko mabado, Uncle. Bagay mo, Dexter. Awan samot ten brief mo. Uy, nagadumot Unangam, laylay samot aminan. Oy, orekas kasano. Ginulpik iditi may sa dusina. Aya. Da kayo talaga. Agsinutil kayo pa lang. Alakid din. Agmerienda kayo.
Maayatanak man kada Dexter kan Leo lakay. Hapay mait bakit? Kasla naragsak da kanayon ah. Talaga kas de dagijay. Agkaubingan da ngamin agkasinsen. Isong agsinutil dalata. Ay, kasta ti mayat. Isu nga oray pa nagtrabaho da, agkatunusan da. Nabiit da analpas ti trabaho da. Ngampuli daw. Wen tayin suro idaan na yung bagdag iti dadakil da. Sapay la kuma, taadan tumabingay da. Tapno saan da sumadot ang makipagtrabaho dito. Kailiw kunti anak talakay. Oras sakmat abakit. Awanan tinaangaw. Ay, bareng numayat ti panaggardin da ijay. Tapno adaganas da nga imadayo. Mayat mat siguro. Tada di naudi pa nagranami ka ni Manong Alipyaw. Mayat ka no ti apit da kanayaw. Nasaya at ano kas talakay. Wain, bakit? Isungawan pagdanagami ti anak ta. Saan inaabay-bayaan ni Uncle da nga Alipyaw? Anya nga taman ti ila ko ta inton bigat. Wan nga rod si Lina. Kastoy ka dilat ta na kanayon. Day tala aglaklako ti aramiden ta. Anya ngay nga rod. Saan tayo matabak nang? No saan tamat nga aramiden ti kasta? Ay, agbisin tayo Sa bagay. Kwa, mapanta ko mamanan ija ayan da Uncle Alipyo. Itaman pa'y si Lina. Wano, adda ti kayat mo asubyan ijay. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Destinasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napandalayo kan Dexter iti ili damang Alipyo, tapno makigarden. An-anusan mat daligaya kan silina nga agisursor iti lakoda. Gaputasaan ida apalubusan dagiti dadakkel da ama paniti adayo. Mayatan mat ni nanamar na kadalayo kan Dexter. Gapu iti kinaragsakda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Destinasyon. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya nga taman ti ila ko ta inton bigat, ligaya. Wan nga rod si Lina. Ay, kastoy ta kadilatan. Day tala aglaklako ti aramiden ta. Anya ngay nga rod. Saan tayo matabak nang? No saan tamat nga aramiden ti kastoy? Ay, agbisin tayo Sa bagay. Mapanta ko mamanan ija ayan da Uncle Alipyo. Ni, itaman pa'y. Wano, adda ti kayat mo asublyan ijay. Ha? Anya kumangay ti sublyak ijay. Anya ti amok, no adda sublia-subliam kadagiti trabahador na. Anya? Uy, awan Kayat ko lang ija apaglakwan. Gapotagulpyan ni Uncle Alipyo tilako ta. Aywan na. Day talang tama nagbabain kamot ngamin. Di kamot agsasa uno da duma. Day tama ng tibagam kanyak. Sana bali. Agbaliw akon. Agyamanak. Mayat ti panagtubo dagiti mula ta, Dexter. Tanalaingak nga gaywan. Oho, anya analaing. Ti kunamkid de, kompleto ngamin iti pestisidyo. Sana kasla ijay lugar tayo, kurang ti abuno. Kanya nga rot ti mabalinta. Katawan mo't paggatang ta kadagiti masapsapol ti mula ta. Dayta nga road. Kat naimbag lakid di Tasan kamot anatil-til kasla kadagiti mulam. Ay, jak mo titulok
Kat no nagado ti mangkamkamat kanya kababay. Jaklay da pagan gaputawan nga ron ti kwarta. Kasla nila ang matnana ining ti gusto kan kay di lugar tayo. Nya, no agibaga ka mo ta itinagan, saan mo't ni nana ining? Ha? Itay pa'y adang-danggak ti saritaan yo. Ha? Umlekak man. Anti Marna. Isumat lagayam akaslasaan kayo ang mabambanog. Taragragsakan nyo ti agtrabaho. Pasensya kayo na, anti. Saan mi nga mo nga adda kayo gayam dita? Amangan pa'y gid din no, dan disturbo kayo. Saan, Barok? Kat numaray awak kada kayo. Iso asapay ko ma. Ta saan kayo asumadsadot dito? Wag. Awan pa'y matunay ti ubraan nyo dito'y garden ko, Leo, Dexter. Unangkel, nalpas mi aminan. No kaya't yaw, agawid kayo pa'y ije banaw. Mabalin latamay. Angkal. Di yu pagdanagan ti busbusan yung agawid. Ikang kayaw. Mga mauber bali kami. Katawan ton ti mabati iti bingayan minto. At dalata, Barok. Negatibo man ang ti adda iti panunot mo, Dexter. Think positive ko na adda nga road. Ala, agawid kayo pa ita sigurado nga urain na kayaw dagiti dadakkel yaw. Angam ni siguraduan yaw nga agsubli kayaw. Unangkel, di kay madanagan. Nasisingpet kami akakaanakan yaw. Naimbag man ta pinagawid mo pa'y dalayo kan Dexter, lakay. Wen ta sigurado akailiw dagiti dadakkel dan. Wen nga rod, ibag ako ay nga amang sa bali ti panagawat da. Saan matkit day? Sana kasday dagiti nga ubeng. Ang mamaw, makakatawa ka dakwada. Mabuting da mangawat iti awat ko akwarta. Taapay ngay. Amangan ka na no madawat danto amin na enjay mabingay danto. Talaga nagijay ababaro. Nga magustuak ti ugali da. Saan ka nagkamali anangayam kadakwada? Ay naimbag ta nagawid kayo, anak ko. Una nang, awan pa'y ngamin ti aramidan mi, garden mi. Hanggang magsubli kami matla dagos. Uray basta nagawid ka pa'y. Kailiw da ka nga minon. Kahit kumusta anak ka, adda ka din nasirpat mo abalasang ijay. Si kamot lakay. Dahita adagusting kadamagan. Ay katuan ang bakit? Anyat amuta ngay no adanton manugang ta. Kwa tatang, adda. Agpaisaw anak ka. Wen tatang. Ang jak pa'y laam mo no anya tinagan na. Anya. Adda kayo gayam ligaya, silina babalasang. Wan tata, umay kami kumamanan aglako. Ay sayang, nagawid pa'y dagiti kaduan na trabahador kaw. Hanggang sa nabalay, gumatangak itilako yo a merienda, tanay, awan ti meriendaan mi kininana yo amarna. Ay, isumot lagayam aman mano ti makita mi at trabahador yo dito garden, tata. Wain, balasang kaw. Hanggang magsublidan to metlaeng. Kasta ka di, tata? Aywan gayam, awan asawa dagiti dua ka anakak. Apag isaw, awan mo't asawa yo adwa. Ala, ni tata. Tila mapampanunot yo. Tata, dispensarin nyo, luputak ti saritaan tayo. Kaslang amin umayon ti tudo. Ay, sika talaga balasang ka. Talaga natal na ka babae. Muto yan, dagiti gatgatangay, tapno makapan kayo umatay. Sika talaga si Lina. Kapanpanaw tapay laang kasla naliday kamutan. Medyo. Apay ka di. Awan mat ngamin dagijay dua alalaki at trabahador na. Malidayan ka, gaputa awanda? Wan. Uy,
Sabalin sa dayta na, Selina. Sabalin sa manang ti adda di tapanunot mo. Malidayanak kunak Gaputa awan ng gulpi, itilako ta. Day talagayam. Ammom, Selina, saan nga iti amin akan ito, kat maibus amin, dagiti lako ta. Uy, ganado ka ita, insan. Ha? Anya ko ma? Gapo ka di kiniligaya? Bueno, ni Selina. Tilay bagbagamat. Ay, kasla kala babae alabid. Uy, aglonam kit din. Awan mo't dakis na. Apay, agayat ka di iti may sa kadakwada? Kasano nga agayat? Kat saan kami matunay nga agamam mo? Katrog yan yung aminan ate agamam mo. Alaki din, agawitan. Nasakit ti sikat ko. Kasla kayat kong ti agid na. Ay sus, di mo itulok insan. Sapay awan para masahem. Para masahit ako nama. Ha? Winan niya. Leo, kanakan. Anya ka di imbaga ni Dexter kanyak. Ha? Anya ka di timbagan, angkal? Agayat ka kanu kini Selina. Ha? Ay, nainday di Dexter. Tilay bagbagana. Awan mo ti dakes na no kas pangarigan. Awan ti imbagbagak akastakan kwa na, angkal. Isukid di ti agayat ka niligaya. Unay kayon barok. Awan tinasken a pagbut nga niyaw no bilang agayat kayo kadakwada. Gamin, agpapada kayo met a single. Anay ko! Apay binarsak na kiti kamuti nga insan. Marmarwam kan. Apay nga imbagam ka ni Uncle Alip yung agayatak ka ni Selina. Ah? Nagkatawa ka pa'y laeng. Nane, apay nga sa buwag mo kanyak ti kapim. Numaminsan ngamin. San atila ipulpulong mo? Agpada talang met. Gaputa imbagam met nga agayatak kiniligaya. Apay, tikunam ngamin aya kat agpaabakak. Saan? Gusto nga ro din Di ka nagunget. Gaputa suportado matlangkan ka ni Uncle Alipio. Selena, mabalin ka diti makipagayam kan ka? Awan mat makita kadakas na iti dayta, Leo. Sige Agyaman nak, numay kariak kan ka, kas may sa agayam. Makita kat naanos ka. Iso nga awan mat ti makita kadakas na iti dayta. Uray si ka, Selena. Nasingpat ka. Isu akayat ka apagayam. Anya nga kat datayo mo't ti agkakadwa dito asityo. Isu arumbang laeng nga agsisinakit tayo. Napaot ti saritaan nyo ka ni Leo Selina. Uray da kayo mo't ka ni Dexter. Alangan mo't nga agtaltal na aklang ijay. Di kaslak istatuan no kasta. Kasta ngamin makiinistorya ka mo't. Saan kang agtal na lataditan? Katuan mo't ligaya. Ay na, sapay ko mga rod, taagtultuloy day ta kinasingadyo ka ni Leo. Nanang, rumarak manan Papanam kat malamutan anak kaw. Mapan kami aglako iti balot. Kan adala sarakan mi agayam mi. Ay na, uray saanin anak ko. Ang mga numarabyan kayaw. Delikado iti dalan. Nasapa pa'y laang mat, nanang. Kan may saan kami amaan Awan mo't ti delikado diti ayan tayo. Sa bagay matkit di Agam asino ka day ti mapanyo sarakan. Jay gayam mi, anaam-am mo mi ija ayan da Uncle Alipio, nanang. Ligaya, agkadwa manen da Selina kan Leo ije kubo. Anya nga ti pagsarsaritaan da. Saan ta nga mo, Dexter? Personal damot nga minan dayta. Ay nasayaat kumaano agin nayat da, tagbagay damait. Uwan nga rod, tata. Ket da kayo mo't kumaadwa Dexter, ligaya. Ala, ni tata.
Dipindi day ta kiniligaya no kayat nakangkail. Anya? Puwera ang barok, balasang kaw. Awan ti dakes na, nuagin nayat kayo kunak manen. Gaputag papada kayo, mat nga awan asawa yaw. Selina, pasensya kan no dito iti pangibagak iti daytoy. Anya nga min dayta, Leo. Kinapudno na. Iti panagpaot ti panagamam mo ta. Mariknak nga gayatakan ka. Ha? Uun Selina. Sapay ko ma. Tadi mo panunutan nga angaw ko lang daytoy. Gaputa talagang ayayatan ka. Ikan na kumapay itinaan-anay apanawan. Tapanunutak ana imbag day taabanag, Leo. O sige, di ka dagdagan na mangedeng. Makaurayak, gaputan na pudno akan ka, Selina. Agyaman ako, Nay, Leo. Sipod nagsasarak kayo kadagiti gagayembaw. Kasla di ka matagtagari, Selina anak ko. Apay, agsan na ay kamutan anak ko. Kinapudno na. Nagdaton kanyak ti may sa kadagiti gagayem ko. Ay katingit-ingam ana imbag tirik nam anak ko. Diyak nga rod makapagdesisyon, nanang. No kasta, saan ka pa'y asiguradaw itirik nam kenkwana? Tingit-ingam pa'y ana imbag, sakbay amangedeng ka. Tapno awan to ti pagbabawyam. Nanang. Tano siyak, sanak ngagpilay ti pakiasawaam. Basta lakit di ay ayatan niyo ti tunggal maysa. Ken, jay saan kaalumdaang iti sidong na. Agyaman ako, Nay, nanang. Oh, insan. Kasla di ka makaid na. Kasla na dagsan unay ti parikot mo. Apay, makaas-asawa ka insan, ha? Nadlaw ko may ta sa bali ti Jarmo, Leo, Barok. Apay, ada ka di parikot mo. Puwera angaw, insan. Ibaga maano niya ti parikot mo tapno amumi kini angkal. Di ka agbabain. Awan daytoy, Dexter, Uncle. Pampanunutak lang, noan niya nga ta ti mauray ko kan ni Selina. No negatibo nga ta, wano positibo. Day talaga yam. No kasta, nagdaton kan kuana kanakan. Wan, Uncle. Ala, sapay lako mataklunen na ti panagayat mo. Kahit si kamot nga Dexter Barok, armamon niligaya. Naguray pa imot angkal. Narigat mo't gayam ti agaraw. Tanay, santo pa yung makaid na ni insan Leo. Talaga kasta Barok. Nang runa, nob na pudno ka iti babae nga armaw. Imayak dito'y balayo, Selina. Tapno formal adamagak, noan niya ti pangadang mo. Leo. Selina, nakaikadang ka din? Talaga ka di nga ay ayatan nak, Leo? Wan, Selina. Awan umasping iti panagayat ko kan ka. Ha? Anya ti kayat asawan ti panagsinaay mo. Dinak ka di kayat. Aklunan nga ta ni Selina ti panagayat ni Leo. Papagayam, di uliwayan na denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Destinasyon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.